Amaphupha athetha ukuba unesichitho ngawaphi? Kule vidiyo ndizawuthetha ngaloo maphupha ke ayi-7 kwaye la maphupha nje eyi-7 nje, eli lokugqibela lesi-7 iphupha lelona phupha linobungozi kakhulu. Ndifuna ke uhambe nam chu ngcembe ide iyophela le vidiyo kwenzela into yokuba mhlawumbi nawe uba ngaba la maphupha likhona iphupha elike lakuvelela, uyazi into yokuba elo phupha lithetha into yokuba unesichitho. Masiqale ke singaphosanga maseko. Ndicela ulayikhe le vidiyo, usabhskrayibe. Okay, into ihamba kanje ke. Ukuphupha ithoyilethi okanye ukuphupha ilindle kuthetha into yokuba unesichitho. Andikhathaliseki noba uphupha eyenja, noba uphupha eyekati, noba uphupha eyedonki, noba uphupha eyomntu, noba uphupha eyosana, akukhathaliseki as long as ililindle okanye as long as iyithoyilethi, sisichitho eso. Uqonde nje mhlophe. Kwaye esi sichitho usifakelweyo sesi sichitho sikubangela into yoba mawunuke. Xa kudlula wena ibe ngathi ukhona lo mntu uzimosheleyo. Xa kudlula wena kunuka ithoyilethi. Sisichitho eso. Ubone omnye umntu kunzima noba makathethe ngoba umlomo wakhe uyanuka. Ingekuba umntana wabantu akaxukuxi, umntana wabantu uyaxukuxa, qha wafakelwa isichitho sethoyilethi. Maxa ethethayo abantu bonyanye banukiselwe. Uyabo? Zinto ezenzekayo ke eziya. So once waphupha laa nto, into enjalo, uboqala uyiqonde into yokuba ukhona undonakele. Good. Number 2, ukuphupha usilwa nomntu wakho. Akhathaliseki noba yi-boyfriend, yi-girlfriend, ngumyeni, ngumfazi, it doesn't matter as long as ingumntu wakho. Once waphupha loo nto ithetha into yokuba sisichitho eso, ukhona lo mntu unigadlayo, ufuna into yokuba manohlukane. Uzawuqaphela ngeengxaki enimane niba nazo apha endlini, uqaphele ngose udikwe ngulo mntu ujola naye, uyakudinga sengakubambi, kancinci kancinci uba niyaxabana, oko niyaxabana. Phofu akho kwanto ibhadlileyo endingathi mna nixabanela yona. Ubovele uqala uqonde into yokuba ukhona undonakele, sikhona isichitho xa kunjalo. Once udikwe njengomntu wakho, nixabana oko, niyawula oko kwaye uphupha nisilwa, ingxaki ikhona, isichitho sikhona. Number 3, ukuphupha amanzi angcolileyo. Once waphupha amanzi amdaka, ubuvele uqonde into yoba sisichitho eso. Xa ungumntu funeka uphuphe amanzi aklini, amanzi ahlanzekileyo. Ukubone xa udlula la madama anga ufike amanzi eklini, ubona phaa ngaphantsi into yokuba nanku umhlaba. Naxa unyathela kulaa manzi uyazibona iinyawo zakho. Uyabona, funeka xa ungumntu uphuphe kanjeya. Once waphupha amanzi amdaka, abhrawuni, igreyini, yabo, uboyazi into yokuba ufakelwe isichitho. Good. Number 4, ukuphupha uzilandukela, uzimoshela. Yabo, ekuqaleni mos ndithe ndiphupha ubona ithoyilethi, ngoku nguwe lo uzithoyilethelayo. Once wanaloo nto, kwenzeka loo nto kuwe, uboyiqonda into yokuba unesichitho. Straight unesichitho. Ngamanye amaxesha ke, mandilungise apha, ngamanye amaxesha uyakwazi into yokuba uphuphe uzimoshela, ibe loo nto ingathethi sichitho, ibe loo nto ithetha into yokuba akhona amasiko
akowenu okanye likhona isiko lakowenu elifuna ukwenziwa. Andiyazi noba yimbeleko noba yintoni but likhona isiko ongakalenzi elidimandayo elifuna uba lenze, yabo. Uba ngaba amasiko onke ke wawenza uboqala uqonda into yokuba sisichitho ke ngoku esi. Ukuphupha impethu, once ke ngoku waphupha impethu uboqonda into yokuba sisichitho eso. Iimpethu kaloku ziyonyanyeka, impethu zihlala endaweni emdaka. Uba ngaba apha endlini wena uyaklina, awuloxiligo, endlini kuklini, uyacoca endlini, ziyaphi iimpethu? Once wabona impethu kuba endlini yakho kuklini, yazi uba sisichitho eso. Impethu zihlala endaweni emdaka. Once kwaklina endlini yakho, wenza sure uba imigqomo uyayilahla, yonke enye into uyaklina nje apha endlini, kwabakho impethu, sisichitho eso. Noba uyaziphupha, noba awuziphuphi but uzibona apha endlini kuklini, akho nto imdaka, sisichitho eso. Ukuphupha abantu besenza ucantsi okanye beheva i-sex. Once waphupha abantu besenza loo nto, laa nkonzo yasekamereni, ubovele uqonde into yokuba sisichitho eso. Ungonwabi, uve kamnandi. Yohlukile ke lena, ayinguwanga lona wenza le nto, uphupha abantu besenza yona. Uyandiva? Uyandiva? Ayinguwanga lona wenza le nto, nguwe ophupha abantu besenza le nto. Xa inguwe ophupha usenza loo nto, yenye into ngoku estrongo leyo kakhulu, yenye into ke ngoku leyo engapha kwesichitho leyo, yenye into leyo enkulu kakhulu ke leyo, uyibaleke nayo funeka uyiphakamele. Sisilwane eso, uyandiva? But ngoku ayinguwanga lona utheni wenza ucantsi, ngabanye abantu ephupheni abenza ucantsi, sisichitho ke eso. Ukuphupha ungena exesheni, lena ke yabantu abangoomama. Once umntu ongumama aphuphe engena exesheni, makayazi kahle kamhlophe into yokuba sisichitho eso. Sisichitho eso, futhi sisichitho esibuhlungu kakhulu esizambangela into yokuba anuke kakubi apha kuye, anuke kakubi kakhulu, anganyamezeleki, angafunwa yindoda yakhe, angafunwa nangamanye amadoda. Kungabikho namnye umntu osondela kuye ongutata. Uyabona ke eso sibetho sisibetho esibuhlungu kakhulu eso, esimbangela into yokuba umntana abantu aphele elilolo. So ezi zinto ke zonke zizinto ezidinga ukuthi ziphakanyelwe, ngoba isichitho sikuvalela izinto, sikumoshela ubomi. Uyakwazi ugxotha emsebenzini, uyakwazi into yokuba ungathandwa apha ekuhlaleni, uyakwazi into yokuba uxabane, ulahlekelwe ngumtshato, uyakwazi uxabane nomntu wakho, uphelelwe yi-relationship ngenxa yento yokuba wena wagadlwa ngenkuntsela yesichitho. So ke izinto ezinje ziyadinga into yokuba maziphakanyelwe. Kodwa ke kwividiyo elandelayo ndizawuzama ucacisa into yokuba xa ukwezi meko zinje udibanisa ntoni nantoni enothi ikuncede utsibe ngaphaya kwelo ngxaki. Noba sesiphi isichitho kwezi zichitho ndizibalayo, ndizawudibanisela imithi, ndenze ividiyo ndicacise kwalapha kuYouTube. So ndicela into yokuba usabhskrayibe, ulayikhe le vidiyo ukwenzela into yokuba
ndibone abantu banawo nyhani na umdla wento yokuba ndiqhubeke ndisenza ezi vidiyo zinje. Kuba injongo yam kukuba mandincede abantu ngandlela zonke. Umntu ndimnike loo listi yemithi ahambe ayozikhangelela imithi, azingqushe endlini, azenzele. Kuba ixesha elininzi imali yobhatala amagqirha okanye imali oya emntwini ayikho. Ube unayo mhlawumbi i-200 yoba ungazithengela imithi apha endlini uzenzele. So iinjongo zam ke kuba abantu abaninzi baphume kwezi ngxaki bakuzo zoba bangathandeki, bangacaceleki, bangafunwa emisebenzini, bangafunwa ekuhlaleni, umntu ancame ahlale endlini. Ayimnandanga loo nto kuba abantu baneengxaki apha endlini, apha emhlabeni, banamasapho bayasapota, bangootata, bangoomama, kujongwe kubo emakhaya, uyabo. So injongo yam kuba wonke umntu aphakame, aphile ubomi bakhe ngendlela efanele uba yinto yoba ukuphila ngayo camagwinya.